ma hpunau ni, ndai lang na, ga san ga htai kaw e, shawng de Manmaw Sasana Namlimpa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, hpaga rai, mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai nga ai. Ya jahkring mi Pangwa de, magam bungli, kanbaw bungli a majaw, du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya nna, shi san ai gaw, ngai kaji nga ai aten da, bawda nga yang, tara laika sharin ai shaloi chye la ai gaw, sakramentu sanit nga ai. Dai sakramentu ni hta na mali, dai ni gaw kashin kamun, mara raw, chyoi pra hkum, n-gun shaja, ndai mali du hkra lu hkam la sai ni gaw da, kaga nawku hpung ni de num wa mat ai, dinghku de mat ai, hpung gale mat ai lam ni hpe n mai galaw sai, shaman chyeju sum sai, ngu nna tsun dan ai hpe, ngai na myit kraw lawang hta galoi mung myit dum taw nga ai, dai gaw kaja wa re ai i da. Mai sa, Madalena e, kashin kamun, mara raw, chyoi pra hkum, n-gun shaja, chyeju kumla ni hpe hkam la ai Katolik hpung masha langai mi, kaga Hkristan nawku hpung de shang tim, shi kalang mi hkam la da sai chyeju kumhpa masat dazik gaw galoi mung n prai ai. Nang hpe, ga shadawn kashin kamun jaw ai, n-gun shaja jaw ai ngu gaw, Chyoi pra Wenyi hte nang hpe Karai Kasang a kasha re ai ngu nna dazik shakap da ai rai nga gaw, dai majaw nang, kanang hkrup kanang yawng mat wa ai rai timung, dai dazik gaw n prai ai. Rai timung, nawku hpung kata hta nang n rai mat sai re ai majaw, nang dai chyeju kumla hpe n kam mat nna, n hkam la sai re ai majaw, dai chyeju kumla ni hku nna lui ai chyeju gaw hkring mat ai. Nang nawku hpung kata kaw n rai sai re ai majaw, hpa majaw nga jang, chyeju kumhpa, Karai Kasang kaw na Wenyi chyeju kumhpa ngu ai ni gaw, nawku hpung hku nna Karai Kasang ru jaw ai re ai gaw, ngai shakut na ngai lu ai n re. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa e nni nkri hkam, si hkam la nna, hpung shingkang hte bai hkrung rawt wa ai. Dai kaw na she ndai sakramentu chyeju sanit ngu ai ndai lui hkrat ai. Misa hkungga gaw daju re. Madu Yesu Hkristu anhte misa hkungga nawng ya ai shaloi, dai misa hkungga, wudang hkungga kaw nna shaman chyeju ni hpe bai jaw nga ai. Dai re ai majaw, anhte kaga makam masham de, kaga Hkristan nawku hpung de shang mat wa ai, hkawm mat wa ai rai timung, dai masat dazik gaw kap nga ai. Chyoi pra Wenyi gaw a la nga ai. Kaga hpung de shang mat jang gaw, kaga hpung hku nna chyeju kumhpa lui shang na i? Gara hku lui shang na jaw gaw, wa chyawm ma n chye tsun ai. Katolik nawku hpung kaw rai jang gaw, Madu Yesu kaw nna kasa 12, kasa 12 kaw nna sape ni, ya na gaw sara byin, sara daw, jau ni ngu ai e, shi a hkrang hte yu hkrat wa ai. Chyeju kumhpa ni nawku hpung hku nna lui hkrat ai re ai majaw, nang gaw nawku hpung kaw naw rawng nga ra ai. Nawku hpung a shinggan de rai mat sai nga jang gaw, nang chyeju kumhpa lu la na kun, n lu la na kun, n chye tsun mat sai. Ga shadawn, wa jaw law law hkrum yu ai. Kaga Hkristan nawku hpung hkan nna, lam amyu myu hku nna Katolik hpung de shang wa ai manaw manang ni nga ma ai. Shanhte ndai rosary hti ai zawn re ai ni, bai nna misa hkungga lawm ai zawn re ai ni, chyoi pra hkum sin ai zawn re ai ni, n-gun shaja chyeju hkam la ai zawn re ai ni, machyi ai masha ni hpe namman chya ya ai zawn re ai ni, jau shatai ai chyeju kumla sakramentu zawn re ai ni, ndai ni hpe shanhte mu ai shaloi, grai mau ai. Ngai ndai ni hpe chye ai hpang hkrat mat ai. Ngai grai myit pyaw ai, wenyi hta kabu gara ai, wenyi hta shalan shabran ai, kabu gara ai hpe hkam la lu ai. Anhte sakse hkam ai yaw. Dai re ai majaw, nang hte na manaw manang ni bai ndai shiga madat nga ai ni i, yawng hpe ma wa jaw n-gun jaw mayu ai. Chyeju kumhpa ngu ai gaw, nawku hpung hku lui hkrat ai, hka hpawk, hka hpawk. Dai hka hpawk ngu ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ai kabu gara ai rai nga ai. Dai re ai majaw, tinang hkam la lu sai chyeju kumla ni hpe lahpawt lama n di ga, chyinghka n pat kau ga. Kaga nawku hpung ni de, kaga hpung ni de nang shang mat wa n re ai sha, dinghku de nna, grai tsawra ai majaw, tinang a madu wa, dai na tinang a madu jan n rum n tau gaw, tinang hpe hkungga lara di nna, na makam masham hte nang hkawm sa u, nga jang, dai gaw grai hkrak ai. Nang nawku hpung kaw na n pru mat wa ai, chyeju kumhpa ni gaw nang kaw lui ding yang, na a dinghku de lui ding yang rai na re. Dai grai ahkyak ai lu yaw. Dai majaw n-gun jaw mayu ai gaw, chyeju kumhpa ni hpe manu shadan ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai.